Khulumkha lamsogo Kokkhorangni salsani analysis pandano takhuk tei bukhuk song, chwng tini, norok joto saimano tinini salo Tripura hasteni jeta politics hapar belaino gorom wnglaijak, belaino tungphla laima nuklaijak. Tinini chini salsani analysis pandao thik norok nugwi mankhana tini thinang tamo wngnai BJP rokni. Tini sei mutabik 2018 o BJP IPFT hapang khamani 2018 bisio. Abo hai kheno Tripura hasteo bisi brwi ni laiwi tabuk 5 bosor wngnani thangwi tongo tei election bo jora wngwi tongo. Tini abo hai kheno Tripura hasteo belai khe kaisa laibuma hai tungphla lainani nanglaikha bodol kaisani bisingo. Obo hai kheno hasteni jeta montri okra Biplab Kumar Deb, Chief Minister, tini bo sak baithang bini post eba bini barjano yakarmani. Tini thik a barja yakarmani yagulo Governor jeta hastepha, tini hastephani thani o bini a je swimung bwlai tini yapharwi rwo. Aboni yagulo takhuk tei bukhuk song tini belai tungphla laimani nukjakha. Abo hai khe tini montri okrani jeta Bas Bhavan eba bini tongthai nogo joto MLA phaikha. Tini norok nukkhana juda juda social media eba juda juda channel ni bisingtwi khlai. Phiya tini se paithago montri okrani barja kwtal yapharjakha Tripura Pradesh ni MP eba Rajya Sabha ni MP, Tripura Pradesh ni achukphang tei Doctor bo khoroksa MP Rajya Sabha ni. Tini bini yago yapharjakha tabuk hasteno naikolnani sorkarni barja. Tini sei barja, bo barja manwi tini lukurokni bisingo teibo hamkrai de tubui phai mano, swngmung to oro se. Tini thik kwbangma bodolni opposition rok ba tini bodolo tongwi tongnai adong adong rok jeta BJP khainai rok, jeta BJP no hamjaknai rok tini wana laimani nukjakha, tini party baire thangnaikha, tini sorkar baire thangnaikha. Phiya kubui kok jeta nukjak phaimani khe abo si tini hasteni montri okra Biplab Kumar Deb je resign rimani yagulo hastephani doglam bwskango, gate bwskango khlai koktwma thumnairok bai swngjak thani bo sao, ang o decision tini public ni bagwi nao, tini party ni bagwi nao, tini party ano sei rokom jeta samani abo hai kheno ang samung bo tangnai hinwi. Abo hai kheno tini bo montri okra teibo sao, kwcham montri okra Biplab Kumar Deb, bo teibo tini teibo sao, jeta tabuk MP Doctor Manik Saha ni yago hasteni jeta montri okrani barja yapharwi rima bai ang kha tongthogo. Tangwi hinma ba ang tabuk wngwi mano party ni president eba achukphang. Tini se achukphang ni yagulo bo party ni bagwi kwtal nokbar sipchawi samung tangwi mano hinwi party rokno ba party ni jeta adong adong jwksong tongnai rokno BJP ni adong adong jwksong no bo message rwkha. Tini montri okra, kwcham montri okra saka, ang 2018, 2016 bisio BJP jephru hapango phaiya swkang hasteo lukurokni bagwi kok pirmung hai kheno ang taklai bisio 2023 bisini bagwi ang kok pirnai, kok pirmung tisanai lukurokni bagwi. Tini abo hai kokno saka hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Norok tabuk khwna rinai tini Raj Bhavan eba tini hastephani doglam bwskango koktwma thumnairok bai swngjak thani tamo saka khwnai naidi waisa tabuk. মিডিয়ার মিত্ররা, আদরণীয় ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়কে আমরা অনেক অনেক ধন্যবাদ এবং সাধুবাদ জানাই। উনি সংগঠনে যেভাবে কাজ করছেন, as a state president के नाते, সঠিক সরকার পরিচালনা ও সুদক্ষতার সঙ্গে উনি রাজ্যবাসীর সমস্ত আশা আকাঙ্ক্ষাকে পূরণ করবেন, এটা আমাদের সবার পূর্ণ বিশ্বাস রয়েছে। ওনার বিগত দিনের কাজকর্মগুলো তা প্রমাণিত করে। আমাদের সমস্ত এমএলএরা একজোটে মানিকবাবুর প্রস্তাব যখন আমি করি, সবাই সহমত পোষণ করেছেন। এবং ভারতীয় জনতা party, party with differences, ও সেটা সেইভাবেই আজকে প্রমাণিত হয়েছে। এবং আমি আবারও ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়কে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জানাই। যেই কাজগুলো আমি শুরু করেছি, সেগুলো খুব কম সময়ের মধ্যে কিভাবে জনতার কাছে পৌঁছে দেওয়া, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে যে স্কিমগুলো রয়েছে, রাজ্য সরকার স্কিমগুলো রয়েছে, এটাই ওনার মূল দায়িত্ব হবে। আর উনি এদের সাথে কাজ করতে সক্ষম হবে। স্যার, যদি প্রত্যেকে সহমত পোষণ করে থাকে, তবে এই সিদ্ধান্ত গৃহীত হবার পরে কেন বাকবিতণ্ড এবং উত্তপ্ত পরিস্থিতি সৃষ্টি হয়েছিল? দেখুন, এই বিষয়ে কোনো সিদ্ধান্ত যখন নেওয়া হয় পার্টির, পার্টি সর্বোপরি। এক দুইজনের ব্যক্তিগত মত থাকতে, ব্যক্তিগত মতের সেখানে জায়গা নেই। জায়গা পার্টি, যেটা বললাম, BJP party with differences. তো সেই জায়গাতে পার্টি সর্বোপরি, সংগঠন সর্বোপরি। বিপ্লব দেব আছে, সংগঠন আছে বলে। তো সংগঠন সর্বোপরি, এক্কা দুক্কা এই ধরনের নিজের বিষয় রাখতেই পারে। তো সে বিষয়ে ভারতীয় জনতা পার্টি এবং সংগঠন তাকে কিভাবে সংযত করতে হয়, কিভাবে কাজ করতে হয়, আমরা জানি। নতুন মন্ত্রিসভা কবে শপথ নেবে? নতুন মন্ত্রিসভা কালকে শপথ নেবে। কাল 11:30 বাজে, কাল 11:30টা নাগাদ এখানেই হবে এবং তার তৈরি সরকারের তরফ থেকে। মন্ত্রিসভায় কি নতুন পরিবর্তন আছে কিছু? ও তো কালকে দেখবেন। পরিবর্তন থাকবে না থাকবে। নির্বাচনের আগে যে আজকে সিদ্ধান্তটা হলো, সেটা কতটা প্রভাব ফেলবে বলে আপনার মনে হয়? 23-এর নির্বাচনকে সামনে রেখে যখন আমি সংগঠনে কাজ করার সুযোগ পেয়েছি, তো 18-তে যখন সরকার এসছে, 23-এও সরকার আসবে। কার্যকর্তাদের প্রতি কি বার্তা থাকবে? কার্যকর্তার প্রতি আমার এটাই বার্তা থাকবে, পুরো ঊর্জার সঙ্গে নামো। যেভাবে আমি 16 থেকে প্রদেশ সভাপতি के नाते কাজ করা শুরু করেছিলাম, পৃষ্ঠা প্রমুখ থেকে নিয়ে একদম প্রদেশ স্তর পর্যন্ত, এবার সমস্ত কার্যকর্তাদের সঙ্গে যাব, চষে বেড়াবো এবং মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়কে নিয়ে এবং পুরো সংগঠন, কেন্দ্র এবং রাজ্য সংগঠন, যেভাবে অমিত ভাই সাহের নেতৃত্বে আমরা 2018-তে এই ঐতিহাসিক জিত হাসিল করেছি এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির নেতৃত্বে এবং নাড্ডাজির নেতৃত্বে আমরা নিশ্চিত এর চাইতে অনেক বেশি সিট নিয়ে আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার। স্যার, 2023-এর নির্বাচনের আগে এই সিদ্ধান্তটা আপনার, এটা কি কোথাও গিয়ে একটা সরকারকে বেকায়দায় বা এই পার্টিকে একটা বেকায়দায় ফেলে দিতে? বেকায়দায় কেন ফেলবে? মানে হঠাৎ মুখ্যমন্ত্রী পদ থেকে আপনি পদত্যাগ করলেন। এটি একটু নামাও না, এটি একটু নামাও না। আমার কাছে আমার বড় বিষয় হচ্ছে সংগঠন, অর্গানাইজেশন। তো সংগঠন থাকলে, আমি কোনো গ্যাজেটেড অফিসার নই, বিউরোক্রেট নই। সংগঠন থাকলেই সরকার থাকবে। সরকার থাকলে বিপ্লব দেব থাকবে এমন নয়। সরকার বানানোর জন্য অর্গানাইজেশন চাই। তো সেই জায়গাতে ভারতীয় জনতা পার্টি চিন্তা করে আমার প্রয়োগ যদি সংগঠনে ভালো হয়, তার জন্য সরকার তৈরি হয়, তো সেটাই করা উচিত। আর পার্টি সেটা নির্ণয় করবে। তো হঠাৎ করে কেন মন্ত্রিসভার পরিবর্তন করা হলো বা আপনি পদত্যাগ করলেন? বিজেপিতে যখন হয়, এমনভাবেই হয়। অন্য দলের মধ্যে ঢাক ঢোল পিটা হয়, সবকিছু জানা হয়। বিজেপিতে দেখবেন, যখনই কোনো সিদ্ধান্ত হয়, ও সার্বিকভাবে নির্ণয় হয়, আর এভাবেই হয়। অমিত, এটা কোথাও কি কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব আপনার উপর আস্থা রাখতে পারছিলেন না, এই বিষয়টা কি কোথাও রয়েছে, যার জন্য এই নির্দেশটা? কেন্দ্রীয় নেতৃত্বের আস্থা কি আপনার উপর ছিল না, বা আপনি অনেকটাই ভাবুক হয়ে পড়েছিলেন কিছুক্ষণ আগে? দেখুন, ভাবুক তো ভাই, আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তা, আমরা পারিবারিক লোক, ফ্যামিলিয়ার। আমরা কমিউনিস্ট পার্টির মতো মেকানিক্যাল নয়। তো স্বাভাবিকভাবে আমি যেই জায়গাটাতে কাজ করি, সেই জায়গাটা, সেই কাজটার জন্য মায়া মমতা থাকে প্রত্যেকে। যদি আমি বলি যে না, এটা মিথ্যে, এটা হয় না, তাহলে আমি लगन से কাজ করি, लगन से কাজ করেছি, সেটা প্রমাণিত। আমরা ভারতীয় ভাই, ইমোশনাল তো হবোই, তার মধ্যে নতুন কিছু তো নেই। পরবর্তীতে আপনাকে আমরা কোন পদে দেখব, স্যার? মতামত জানানো হয়, পরবর্তীতে আপনাকে কোন পদে দেখব? পরবর্তী সময় কি পদে দেখবে আর কি পদে কাজ করব, সেটা আমাদের রাষ্ট্রীয় অধ্যক্ষ শ্রী জেপি নাড্ডাজি তয় করবেন। নতুন মন্ত্রিসভা কতজন সদস্যের হবে? আপনি কি বিজেপি রাজ্য সভাপতি পদে ফিরে যাবেন কোনোভাবে? নেই, সে দায়িত্ব কি হবে সংগঠন তয় করবে, আমি তয় করতে পারি না। ভারতীয় জনতা পার্টিতে সর্বোপরি রাষ্ট্রীয় অধ্যক্ষ তয় করবেন, আর অর্গানাইজেশন মধ্যে যেটা সঠিক সেটাই করবেন। সব দিকে উন্নয়ন হচ্ছে, সব দিকে উন্নয়ন হচ্ছে, কিন্তু এর মাঝখানে পদত্যাগ করা রাজ্যবাসী মেনে নিচ্ছে না, এটা সম্বন্ধে কি বলবেন? কিন্তু আজকে এই মুহূর্তে যখন আপনি অনেকটাই স্টেবল, আপনার সরকার অনেকটা স্টেবল ছিল, তো স্টেবল বলে তো সিদ্ধান্ত নিয়েছে যে সংগঠনে কাজ করতে হবে। আনস্টেবল ছাড়বো তো কে রাখবে? আপনি তো বলছেন এখন স্টেবল হয়ে গেছে, স্টেবল হওয়াতে এখন স্টেবল যখন হয়ে গেছে, বিপ্লব দেবের ফিল্ডের দরকার আছে। স্টেবল না থাকলে আমি কোনো বিধায়ক চোখের জল ফেলছেন আপনার জন্য, কোনো বিধায়ক বিদ্রোহ করছেন, সাধারণ কার্যকর্তারা এটা কিভাবে নেবে? কি বলবেন? আমাকে ভালোবাসে, সংগঠনে কাজ করি, আমার সঙ্গে কাজ করে, ইমোশনস তো আসবেই। তার জন্য এমন তো কার্যকর্তা আমাকে ভালোবাসে। চায় যে নেই, ওই দৃষ্টিতে থাকুক, ওই আলাদা আলাদা দৃষ্টি থাকে। স্যার, মুখ্যমন্ত্রী পরিবর্তনে কোনো 2047 মিশনের কোনো ধরনের পরিবর্তন হবে কি? আরামসে, আরামসে, আরামসে। আমরা দেখতে পেলেন প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেব, তিনি কিন্তু সাংবাদিকদের সঙ্গে কথা বলেন এবং আমরা দেখতে পাচ্ছি মানিক সাহা সহ বাকি যারা প্রত্যেকেই রয়েছেন। Takhuk tei bukhuk song, tini khwnai mankha hasteni montri okra, kwcham montri okra Biplab Kumar Deb tamo kok saka. Tini chwng obo hai kheno tini ni pandao BJP ni adong eba MLA, MDC rok bai kwrwngwi norokno kok, borok bai kokduk kwrwngwi borokni motamot, borokni uansukmung rokbo khwnarinai takhuk tei bukhuk song. Tini nini jeta patimung wngmani jeta incident himano tini abo hai kheno tabuk o jorao chwng bai kwrwngjak TTADC ni MDC puila bono chwng kwrwngwi mankha, abo hai khe chini logio twngno rinai tini bini bwkhak twi sai malainai tini no jorao jeta hasteni montri okra kwtam kwtal je kwtal swlaijak mani tai hasteni montri okra kwcham je montri okra tini 4 bosor jora samung tangwi tini a barjano tini kwtal borokni yago yapharmani tini party ni bagwi bwswk jora tei kaham wngwi man tini abono twiwi chwng bai kokdugo kwrwngjak TTADC ni MDC Mirza Kathaliani. Puilano lamsogo borom gwnang MDC Podolochon Tripura no kok khorango. Hambai. Jotono. Tabuk thik naisik naikha hwnkha hwnkhe BJP ni je tini 4 year half kawi tongo. Wngya hinphano 4.5 bosor. Thik abo hai khlaino tini hasteni montri okra Biplab Kumar Deb tini 4 bosor samung tangwi, 4.5 bosor samung tangwi phaimani CM ni achuk thaio tongwi tini kwbang kok hamkrai no tubui mankha hinwi mano tini 25 bosor bai swkang klai. Tini thik obono twiwi tini jeta kwtal CM chongwi rijak mani tei bo tini yakar mani obono twiwi uansukmung tamo tong nini le? Naidi, dol sorkarni chaite chini dol kotor. Dol jodi tongkha hwnkhe, dol jodi kwrak wngkha hwnkhe, sorkar teibo 5 bosor ya 25 bosor Tripura rajyo tongnai. Belai. Tabuk chini dol wngkha rashtriyo dol, chini dol, chini high command je hai khe siddhanto khlaio, chini party siddhanto khlaio, chini dol hai kheno cholio. Chini dol jokhon mukhyamantri rwkha, tokhon bo chini high level ni siddhanto no onusare no chini mukhyamantri no rwjago. Ebong tabuk jokhon mukhyamantri bo 4 bosor ni saka samung tangmani pore, eto kaham samung tangmani pore bo party tabuk jodi bono mukhyamantri yakarwi party songothon ni samung tangdi hwnkha khe, songothon ni samung no bo ma tangnai. Aboni bagwino bo songothon ni Bini upor to kebo songothon kaham kwrwi Tripura rajyo o. Abono sai mankha 2018 chwng bo jeba songothon ni samung tangwi Tripura rajyo ni borok ni songothon mane borok ni thani thangmani jeba songothon samung tangmani pore tini jeba khomota phaikha. Aboni bagwi hoito ba dol tei bahai siddhanto khlaikha bono songothon samung ma tangnai. Naidi mukhyamantri tongkha khe to bo songothon samung tangnai niya. Mukhyamantri ni chair wngkha nirapekho chair. Bo jotoni bagwi mukhyamantri, CPM, Congress, IPFT, Tipra Motha, bibhinno rajnoitik dol ni bagwi bo mukhyamantri. Hinkhe party khe kaisa dol ni. Kaisa banner, banner ni kaisa chinno tongo party ni. Hinkhe o party ni samung tangna thangkha khe mukhyamantri tongwi tangthokya. Aboni bagwino bo dol no kaham khe teibo tisa manano hinwi songothon teibo mojbut khainani bagwi hotoba bono dol siddhanto khlai tini mukhyamantri pod yakarwi bono hotoba songothon samung tangna chesta khai tong, khaio. Phiya tabuk satai kwlaio jeta opposition tongnai, norokni opposition tongnai rok kwbang kok obo hai salai tongo jeta sorkar bai thangnai, sorkar kwmai thangnai, abo hai bo sawi tongo jeta party no narwk manya rok hinwi. Hwnkhe abono twi le jabuk tabuk kwrak khlaina bagwi teibo samung tangwi tongo hwnkha khe bo hai uansuk abono twi le. Borok to sanai no, borok ni dol no to, borok ni kok to borok sanai no. Tobe naisingwi tong di, joto kisu borok no buji wano. Ang noni madhyome, kok noni madhyome sana nai thatini hapang joto Tripura tei wansa joto bosongni kubuni bosong borok no. Uttarakhand nogo bo mukhyamantri paltai mani pore teibo besi kwbang seat twinai Uttarakhand nogo teibo phaijak Bharat borsho o. Tripura rajyo prothom ya. Hoitoba borok tabuk khusi wngkha, anando wngkha. Borok sai manano je khusi anando bwswk jora twi tamo wng, kisisa somoi ni opekha khai di. Borok no, borok joto no buji wano. Tabuk thik obono naikha hwnkhe jeta chwng khursathai tei sathai bo kwlaio tei bolaithai bo kwlaio. Tangwi hinma bai lai thangnai left front government ni jeta 25 bosor sorkar thangma jorao jeta kwcham montri left front government ni bai tabuk o jorani jeta kwcham montri no hinwi mankha, kwcham montri okra Biplab Kumar Deb ni samung humung rokno twi le bomo hai nukjak tei Tiprasa rokni bagwi samung tangwi no tongo tini, sei upolokhe bomo hai rok bata tong jeta hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb ni jeta samung bolaijaknai kwbang kuk Tiprasa rokni bagwi. Bo to hasteni bagwi sobcheye besi chini chwng kha khlaio, chwng jara bukung bara Tiprasa ni bagwi samung tangnai. Onno kubunni bosongni borok ni bagwi bo samung tang, abo Tripura rajyoni borok sai mano joto. Niropekho babe bo bwkha rwi no samung tangjak bo 4 bosor ni sakha Tripura rajyoni borok ni. Ebong bo tabuk tamo hin bo ta party ni samung tangnai, agami dino teibo party bono daityo rwkhe bo teibo chini bagwi samung tangnai. Party ta dol kwrak khai khe deso chini lorai khub sokto lorai chini wngnai, aboni bagwi bo samung jesuk phano kaham tangthun, bo tak jodi dol je jaga daityo rwnai, o jaga se bo samung ma tangnai. Aboni jarwi bo tini to ko dol ni siddhanto ni mutabek bo tini yakarnani nangkha. Tobe ta chini, chini songothon bo chini kuno, tamo prosason chini kuno khoti wngya, unnoyon bo kuno begat khoti glak, haiya khe songothon chini teibo mojbut tongnai. Songothon bo rangnai chini, prosason bo chini kuno begat glak, unnoyon kuno bwthagwi tongglak. Tobe dol to tongo, dol sorbopori dol ni siddhanto mutabek je kuno borok ang phano wngthun tei kaisa phano wngthun, samung ma tangnai. Bini je Tripura rajyo je bo unnoyon khaikha 4 bosoro bigoto 25 bosor ni se bo kaham unnoyon khaikha nang sai mano. Tini hotoba Tripura rajyo ni bibhinno party ni borok hotoba munuinai, upahas khainai, upahas khainai, hai diba? Onek, onek kisu wngwi mano. Jemon 1980 sono Nripen Chakraborty phaikha matro Tripura rajyo danga nangkha, hai diba? Danga nangmani pore wansa Tripura buthalaimani pore onek borok birodhi rok munui laikha. Munui laimani pore bo 10 bosor CPM sorkar tongma Tripura rajyo, hai diba? Hwnkhe obo kisu ya, party rajniti obo kwtal ya. Bharat haste obo bibhinno rajyo omo hai wngjak. Aboni bagwi BJP ni kuno karjokorta kha painani kok ya. Ebong ekdom chwng grand jodi sai mano, chini party ni kok chwng sai mano. Bitorko to chwng tamo plan khai tong, chwng plan no sob borok bwsang chwng sana naiya. Ebong somoi karjokorta rokno ang nokni madhyome sana nainai je somoi ni opekha khai di, sob kisu thik wngnai. Belai belai no hambai kwrwngmani bagwi kok khorang bai. Hambai. Tini thik khwnai mankha takhuk tei bukhuk song, bai kheno chwng tini teibo chwng bai kwrwngnai tini titi abo hai BJP ni Tiprasa MLA tai abo hai MDC rok bo takhuk tei bukhuk song, bai khe tini khwnai mankha TTAADC ni MDC Mirza Kathalia ni Podolochon Tripura borom gwnang. Tini bai khe kwrwng phinai chwng bai teibo kwbang kuk adong MLA tei MDC rok takhuk tei bukhuk song. Tini jeta hasteni montri okra Biplab Kumar Deb jeto kwcham wngwi thangkha tabuk o jorao tini abo hai kheno hasteni kwbang kuk montri rokno tei MLA rokno tini somorthon baksa ba khaio, baksa ba khaya, phiya borni party ni siddhanto no borok tini norya, borni abo hai uansukmungno twi no tini teibo lukurok bai. Tumungno ang swrapsa jorani bagwi tabuk o jora kok norok bai baksa kwrwngnai, tumungno norok ang bai o pandao kwrwng horna hwnkha khe kokduk chwng bai kwrwng hormano 7005252641. Norokni naiwi tongnai live o jora. Tomung norokni motamot tini hasteni montri okra, kwcham montri okra Biplab Kumar Deb yakarmani yagulo tini norokni uansukmung boma hai tini hasteo kwtal montri okra songchajakmani jeta Doctor Manik Saha bono twi norokni khao bwswk jora twi hohom dodom. Tini abono twi norok kok kwchar hormano eba ang bai kok kwrwng hormano tabuk o panda o program bo ang baksa live program go ang sapinai kokduk number 7005252641 o kokdugo kwrwng hormano tabukno. Tini bai kheno takhuk tei bukhuk song, live nai tongnai chini kok khorangni salsa analysis panda o Facebook ni bisingtwi, TV ni bisingtwi nogo tongtwtwi nai tongnai juda juda network cable ni bisingtwi khai takhuk tei bukhuk song. Abo hai kheno chwng bai norok kwrwngwi tongdi, chwng teibo phainai salo tini hasteni montri okra Biplab Kumar Deb jeta kwcham montri okra tabuk tongwi thangkha, abo hai khe tini khwnani salo sopot grohon eba swmai tangmani panda songchajaknai Governor House eba hastephani tongthai nogo takhuk tei bukhuk song hastepha. Jeta Satyadip Narayan Aryani Governor House tongthai nogo tini songchajaknai bini bagwi kwtal abo hai khe swmai tangmani panda khwna 11:30 hor, diporni 11:30 jorao khwna songchajaknai Rajakhor Agulini Raj Bhavan eba hastephani tongthai nogo. Tini abo hai khe khwnani salo songchajaknai swmai tangmani panda tabuk teisa khwnari philai norokno. Tabuk o bai kheno chwng bai o panda o kwrwngjak TTAADC ni birodhi dol neta eba opposition leader, borom gwnang Hongso Tripura tini bo chwng bai kok khorango kwrwngkha salsa analysis panda o. Tini thik lamsogo TTAADC ni kebengnai bodolni adong okra borom gwnang Hongso Tripura no chini kok khorango. Khwkhwna, hello. Hello. Lamsogo kok khorango. Hello. Khwnai tongo, khwnai tongo. Lamsogo kok khorango TTAADC ni kebengnai bodolni adong okra borom gwnang Hongso Tripura no. Khulumkha. Tabuk thik nai naikha hwnkhe tinini jeta kwtal CM eba montri okra achukthai yakarwi tini party ni president totha Rajya Sabha ni MP no tini kwtal yapharjakha barja. Abo hai kheno khwnani salo swmai bo tangnai thik abono twi khoroksa TTAADC ni kebengnai bodolni wngwi uansukmung bomo hai. Acha, actually, poila no kok khorangni jara, norok jara abo khainai rokno, norokno belai belai khe hambai. Abo actually jeta tinini je gotona, abo kendro ni je sorkar ni je dol ni bibhinno kaham uansukmung twiwi. Ebong agami dini chini sangothonni sarthe abo borokni bepar. Actually, chwng Swasasito Jela Porishod nirbachon ni jara MDC tongnai rok o bisoi twi chwngno actually kuno obo rijakya, chwng o bisoi twi sanani moto chwngno kuno obo kwrwi. Chwng khnakha je tini chini rajyoni mukhyamantri Biplab Kumar Deb bo niji swaitsa babe hoitoba kendroni kogwi phano wngmano, jesa phano wngmano, bo tini bini pod obo khai rikha, mukhyamantri achukthai bo nakarwi rikha. Bini poroborti somoi chwng khnakha chini Rajya Sabhani chini sangsod, kwtal sangsod, ebong party ni bo president bini oro barja bokjak khnao. Tabuk bo chini oro poriskar ya je jotodin porjonto sopot grohon wngya sak jora, chwng tabuk bo siyakho je bo mukhyamantri hwnwi. Abo dol chinta dhara khlainai, abo chini matter ya ebong chini bisoi ya. Tini thik satai klaio tei obo hai Khwnai mankha jeta 2018, 2016 bisio jeta hasteni montri okra kwcham tabuk to jeta bo hasteo election ni bagwi phaimani camping jorao phaimani tini left front government 25 bosor jeta sorkar tongmano khiklai tini hapango tubukha. Sei rokom bono nasigwino tini 2023 mission jeta election jeta Bidhan Sabha chongmarino twi tini party jeta jorot tini jeta twi nang tongmani jorao tini bono tubukha hinwi bo salai tongo tini. Abo hai khe da nasik nwngle? Obo actually obo joto sio sara Tripura rajyoni borok rok, jati jonojati ni jara tongnai rok. 25 bosor Tripura rajyo CPM sorkar tongo, obo kaham khai sio. Ebong protekta nirbachono chini Tiprasa rok, Tripura rajyoni jati jonojati rok, wansa rok khe sago ebar poriborton hobe. Kokborok, jara chini Tiprasa rok khe sago taklai poriborton wng sinai. Kintu kokhono chwng omo hai election 2008, 2013 Bidhan Sabha nirbachon koyekta ani rajnitik jibono bo chwng opposition othoba birodhi dol wngwi chwng lorai khaijak. Kintu kokhono chwng sorkar poriborton khainani chini thaniyo khomota kwrwi hai ebong khaibo khai manliya. Ebong goto je chini rajyoni mukhyamantri je tabukbo chwng himano je mukhyamantri ebong kwcham mukhyamantri phano himano, Biplab Kumar Deb jokhon Tripura rajyo phaikha, bini netritwe sara Tripura rajyo bo Pristha Pramukh ni je daitto theke suru khaiye, jebhabe bung samung kaham tangkha, chwng goto 2018 Bidhan Sabha nirbachon chwng sorkar poriborton khailaikha. Ebong chwng joto sio Biplab Deb ni netritwe tabuk sara Tripura rajyoni borok bono sinio. Ekdom sisu theke suru khai briddo porjonto bono kaham khe sinio Tripura rajyoni jonojati rokbo, jati jonojatini borok rokbo. Tobe obo, actually obo chwng sajaknai matter ya. Dol obo kendroni bepar ebong party ni bepar obo. Bharatiya Janata Party, sana thangkhe CPM ni naikhe ar cadre basic dol. Ebong chini Bharatiya Janata Party ni je chinta dhara khe desh premik, o chinta dhara twi borok tam khaikha abo kendroni bepar. Chini kendroni netritwo rok phaijak ebong Sarbo Bharatiya Sadharan Sampadok rok tongo, borok tam khaikha. Ebong chini MLA tongnai rok, jara Bidhan Sabha ni MLA rok abono decide khlainai, abono siddhanto khlainai ang mone khaio. Ebong jeta khaimani abo dolni kahamni bai khaio ani joto duk dharona. Haita. Belai no hambai tini kok khorang bai kwrwngmani bagwi. Hambai. Hambai. Takhuk tei bukhuk song, abo hai kheno tinini jeta laibuma kwtal swijak kha, tabuk kwtam montri okra Biplab Kumar Deb bo sak baithang muchungmani bisingtwi tini lukurokno 2023 mission jeta election Bidhan Sabha chongmari, tini sei chongmarino bwskango tonino, abo hai kheno tabuk o jorao chwng bai kwrwng phika Golaghati-ni MLA totha Bidhan Sabha-ni MLA borom gwnang Birendra Kishore Debbarma. Apoilano lamsogo sir-no kok khorango tinini salsani analysis pando ang sak baithang bai. Lamsogo sir-no. Belai khe hambai, salo jorani kok khorangno. Puilano sina muchungmani obo hai jeta tabuk tinini salo kaisa kwtal laibuma swijak kha. Jeta hasteni kwcham montri no hinwi mankha tabuk montri okra Biplab Kumar Deb tini bo sak baithang bini gosimung bai tei tini party ni siddhanto bai bo tini montri okra achuk thai yakarwi tini party ni president totha Rajya Sabha ni MP no tini yapharwi rwkha, tini sei norokni somorthon nawi no tini khlai khna hinwi bo lukurokni uansukmung. Tei bomo hai khe uansuk tini ni jeta incident wngmani ba tini ni jeta swlaijakmani montri okra Biplab, montri okra achuk thai. Naidi, belai khe hambai kok khorangno, to abo tini chwng niji saimaya, MLA ni chwng niji saimaya. Ano MLA ni office theke, aya CM ni office theke phone khaikha ano. Nwng CM ni resident o meeting tongo. CM ni resident o phaidi. Hingke just CM ni resident o thang soikha. Sogwi ba mane akash patal kok wng thangkha. CM se resign rwdi. O Delhi ni je phainai rok, jekhane proper Binod Shankar Tongkor phaikha, tei koyek jona neta rok Delhi ni, hingke khna kha je bo tini resign ma rwnai, dol ni nidesh, party ni nidesh. Omai khwnai phaikhe no se, mane mormanwi to hoka je obostha, moi tamo hothat khwnai, chwng niji kuno saimiya, thangwi omai kok khna kha. Khanamani pore khe sarkar tongwi thwngmani kisa kok salaikha. Khanamani pore abo nwng ang sawi kono rokha kainani MLA ni kok bai bono narwkya, ba MLA kok thaisa borok swngya. Hwnkhe bo ses porjonto Biplab Deb raji wngkha thangnai dol jekhane siddhanto doloi sorbopori Biplab Deb bini resignation letter swi thangwi Rajyapal aro thanglaikha. Thanglaimani pore khe bo thangkha Rajyapal aro thangwi phaikha, phaimani bini logi thangkha na Protima Bhumik tongwi. Tei kotojon thangwi Rajyapal bai thang malaiwi kagoj yapharwi bini resignation letter, CM ni resignation letter bo rikha. Rwma pore phaiwi chwng meeting suru wngkha. Tokon bodo 5ta, anumanik 5:30, 5:15 wngkha. Sombhoboto. Thik o somoyo khe tamo wngkha, ang prothom bason narwkha je chini manoniyo upo mukhyamantri Jishnu da prothom kok sai rwkha. Aboni pore khe saka Delhi ni je phainai borok kok thaisa thainwi saka. Samani pore tam saoka, ebro Biplab Deb dui charta kok saka. Samani pore kheno haino ha Delhi ni phainai kok saoka. Sawi je obostha bo tam wngkha, Manik Saha no sabo somorthon khairwi hinwi swngkha. Mukhyamantri bagwi khe somorthon khaikha. Duijon MLA somorthon khaikha. Hwnkhe no tei somorthon tei khainai kwrwi, omo hai chwng nukha, jekhane aro achukjak tongo, chwng achukjak, ja nukmani. Erpor khe Ram Prasad Pal kaisa MLA bo thangwi kok saka, ani kok khwnadi. Hwnkhe bini kokno khwna nailiya, borok ses porjonto bono khum mala rwui, bono mukhyamantri ni swnamwi, aro thang nogori thangkhe soi rwna phuru hwnkhe no, soi riya tamo soi rwnai, Bijoy Shankar ni chet terok tisalaimani nukha. Ei holo obostha tini ni kandon. Ekbare hoi soi nangkha aro bibhinno media tedia bwskang kuplung sabo tongo kolor kha saimya. Tini sei rokom wngmani ki hasteni jeta kwcham hinwi mano tini bono achukthaio tonina muchungmani bagwi da na ki bono tini nornani muchung bagwi da tini a patimung wngmani tini nwng sak baithang Tripura hasteni Golagatini wngwi MLA bomo hai wansuk jeta a kwcham montri no norjakmani eba tini bo sak baithang tini party ni eba achukthaini yakarmani le? Ani byaktigoto mote to ang bono nornani muchungya. Ani byaktigoto ang Golagatini MLA hisabe je 17 number Golagatini mondolni wngwi ang MLA totha tei Jampuijala block RD block ni chairman wngwi. Ang jebebe bo bortomano mukhyamantri pod chalokmani mogola ani oi elakaro onek kisu no khaikha, rasta ghat theke suru kharwi, paniyo jol ni theke suru kharwi somosto. Karon ang bono hamya hiniya, bohut khaikha, jekhane 25 bosor bigoto dine sorkar je khaimaya kaj rokno ang omo haikhe Jampuijala BAC chairman hisabe ang khai mankha. Haikhe elakani borok sontusto, ani Jampuijala sub division ni borok joto 31 ta VC ni borok sontusto, tei ani Golaghati mondol ni joto ani GP ni borok rok bo joto sontusto. Ani byaktigoto torof theke ang bono sorinani ani kuno bwkhao kwrwi, tobe ani ekta kok, jekhane high command, jekhane dol party sorbopori, jekhane borok phaikha, bono resignation letter rwdi, tini nwng yakar tini bono jokhon samani gwnang ba, aboni proti to ang kok saimaya. Karon dol oilo sorbopori, dol oilo sob kisu. Dol to hoise sorkar. Hwnkhe aboni bagwi ang sana naio, ang belai kheno boni bo tini dol yakarmano ang chajakya, ebong bwkha dujak. Khub kaham kharikha, ebong ang asa khairo, ang nije sak sak wasukha, samne 2023 o Bidhan Sabha nirbachon, o guruttopurno nirbachon. O nirbachon no twi phano, si central jekhane Bharatiya Janata Party ni Central Committee chinta-dhara nakhana, agami dine ei je Tripura rajyo no sundor bhabe tei sajogwi tisanani bagwi, abo hai kono porikolpona tongna, abono wasugwi ang dolni proti ang kono saimaya, dolni proti ang kono sana thangya, dol jekhane sao, dol a sei jinis ang maninai, dolno sorbopori ani bagwi. Belai belai hambai borom gwnang sir no, chwng bai kok khorang bai kwrwngmani bagwi salsani analysis pandao. Thik ase, hambai. Hambai, hambai. Thik khwnai mankhana baksani bukhuktwi kwbang MLA, MLA tei MDC rokni bukhuktwi borokni uansukmung borokni borok. Tak teisa khwnari phinai takhuk tei bukhuk song tini je kwcham montri okra Biplab Kumar Deb yachukthai yakarmani yagulo haste phani rogo thangwi tini Kwtal Montri okra Doctor Manik Saha no logio toniwi ganao toniwi tamo kok kwcharkha, koktwma thumnairokni bisingtwi khe teisa khwnai naiphidi takhuk tei bukhuk song. আদরণীয় ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়কে আমরা অনেক অনেক ধন্যবাদ এবং সাধুবাদ জানাই। উনি সংগঠনে যেভাবে কাজ করছেন, as a state president के नाते অর্ধেক সরকার পরিচালনা সুদক্ষতার সঙ্গে উনি রাজ্যবাসীর সমস্ত আশা আকাঙ্ক্ষাকে পূরণ করবেন, এটা আমাদের সবার পূর্ণ বিশ্বাস রয়েছে। ওনার বিগত দিনের কাজকর্মগুলো তা প্রমাণিত করে। আমাদের সমস্ত এমএলএরা একজোটে মানিকবাবুর প্রস্তাব যখন আমি করি, সবাই সহমত পোষণ করেছেন। এবং ভারতীয় জনতা party, party with differences, সেটা সেইভাবেই আজকে প্রমাণিত হয়েছে। এবং আমি আবারও ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়কে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জানাই। যেই কাজগুলো আমি শুরু করেছি, সেগুলোকে কম সময়ের মধ্যে কিভাবে জনতার কাছে পৌঁছে দেওয়া, প্রধানমন্ত্রীজির নেতৃত্বে যে স্কিমগুলো রয়েছে, রাজ্য সরকার স্কিমগুলো রয়েছে, এটাই ওনার মূল দায়িত্ব হবে, আর উনি এদের সাথে কাজ করতে সক্ষম হবেন। স্যার, যদি প্রত্যেকে সহমত পোষণ করে থাকে, তবে এই সিদ্ধান্ত গৃহীত হবার পরে কেন বাকবিতণ্ডা এবং উত্তপ্ত পরিস্থিতি সৃষ্টি হয়েছিল? দেখুন, এই বিষয়ে কোনো সিদ্ধান্ত যখন নেওয়া হয় পার্টির, পার্টি সর্বোপরি। এক দুইজনের ব্যক্তিগত মত থাকতে, ব্যক্তিগত মতের সেখানে জায়গা নেই। জায়গা পার্টি, যেটা বললাম BJP party with difference. তো সেই জায়গাতে পার্টি সর্বোপরি, সংগঠন সর্বোপরি। বিপ্লব দেব আছে, সংগঠন আছে বলে। তো সংগঠন সর্বোপরি, ইক্কা দুক্কা এই ধরনের নিজের বিষয় রাখতেই পারে। তো সেই বিষয়ে ভারতীয় জনতা পার্টি এবং সংগঠন তাকে কিভাবে সংযত করতে হয়, কিভাবে কাজ করতে আমরা জানি। নতুন মন্ত্রিসভা কবে শপথ নেবে? নতুন মন্ত্রিসভা কালকে শপথ নেবে। কাল 11:30 বাজে, কাল 11:30টা নাগাদ এখানেই হবে এবং তার তৈরি সরকারের তরফ থেকে। মন্ত্রিসভায় কি নতুন পরিবর্তন আছে কিছু? ও তো কালকে দেখবেন। পরিবর্তন থাকবে না থাকবে। নির্বাচনের আগে যে সিদ্ধান্তটা হলো, সেটা কতটা প্রভাব ফেলবে বলে আপনার মনে হয়? 23-এর নির্বাচনকে সামনে রেখে যখন আমি সংগঠনে কাজ করার সুযোগ পেয়েছি, তো 18-তে যখন সরকার এসছে, 23-এও সরকার আসবে। কার্যকর্তাদের প্রতি কি বার্তা থাকবে? কার্যকর্তার প্রতি আমার একই বার্তা থাকবে, পুরো ঊর্জার সঙ্গে নামো। যেভাবে আমি 15-তে, 16 থেকে প্রদেশ সভাপতি के नाते কাজ করা শুরু করেছিলাম, পৃষ্ঠা প্রমুখ থেকে নিয়ে একদম প্রদেশ স্তর পর্যন্ত। এবার সমস্ত কার্যকর্তাদের সঙ্গে যাব, চষে বেড়াবো এবং মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়কে নিয়ে এবং পুরো সংগঠন, কেন্দ্র এবং রাজ্য সংগঠন, যেভাবে অমিত ভাই শাহের নেতৃত্বে আমরা 2018-তে এই ঐতিহাসিক জিত হাসিল করেছি এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির নেতৃত্বে এবং নাড্ডাজির নেতৃত্বে আমরা নিশ্চিত এর চাইতে অনেক বেশি সিট নিয়ে আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার। স্যার, 2023-এর নির্বাচনের আগে এই সিদ্ধান্তটা, এটা কি কোথাও গিয়ে একটা সরকারকে বেকায়দায় বা পার্টিকে একটা বেকায়দায় ফেলে দেবে? বেকায়দায় কেন ফেলবে? মানে হঠাৎ মুখ্যমন্ত্রী পদ থেকে আপনি পদত্যাগ করলেন। এটি একটু নামাও না, এটি একটু নামাও না। আমার কাছে আমার বড় বিষয় যে সংগঠন, অর্গানাইজেশন। তো সংগঠন থাকলে, আমি কোনো গ্যাজেটেড অফিসার নই, বিউরোক্রেট নই। সংগঠন থাকলেই সরকার থাকবে। সরকার থাকলে বিপ্লব দেব থাকবে এমন নয়। সরকার বানানোর জন্য অর্গানাইজেশন চাই। তো সেই জায়গাতে ভারতীয় জনতা পার্টি চিন্তা করে আমার প্রয়োগ যদি সংগঠনে ভালো হয়, তার জন্য সরকার তৈরি হয়, তো সেটাই করা উচিত। আর পার্টি সেটা নির্ণয়। তো হঠাৎ করে কেন মন্ত্রিসভার পরিবর্তন করা হলো বা আপনি পদত্যাগ করলেন? বিজেপিতে যখন হয়, এমনভাবেই হয়। অন্য দলের মধ্যে ঢাক ঢোল পিটা হয়, সবকিছু জানা হয়। বিজেপিতে দেখবেন, যখনই কোনো সিদ্ধান্ত হয়, ও সার্বিকভাবে নির্ণয় হয়, আর এভাবেই হয়। এটা কোথাও কি কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব আপনার উপর আস্থা রাখতে পারছিলেন না, এই বিষয়টা কি কোথাও রয়েছে, যার জন্য এই নির্দেশটা? কেন্দ্রীয় নেতৃত্বের আস্থা কি আপনার উপর ছিল না, বা আপনি অনেকটাই ভাবুক হয়ে পড়েছিলেন? দেখুন, ভাবুক তো ভাই, আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তা, আমরা পারিবারিক লোক, ফ্যামিলিয়ার। আমরা কমিউনিস্ট পার্টির মতো মেকানিক্যাল নয়। তো স্বাভাবিকভাবে আমি যেই জায়গাটাতে কাজ করি, সেই জায়গাটা, সেই কাজটার জন্য মায়া মমতা থাকে প্রত্যেকের। যদি আমি বলি যে না, এটা মিথ্যে, এটা হয় না, তাহলে আমি लगन से কাজ করি, लगन से কাজ করেছি, সেটা প্রমাণ করছি। আমরা ভারতীয় ভাই, ইমোশনাল তো হবোই, এর মধ্যে নতুন কিছু তো নেই। পরবর্তীতে আপনাকে আমরা কোন পদে দেখব, স্যার? পরবর্তীতে আপনাকে কোন পদে দেখব? পরবর্তী সময় কি পদে দেখবে আর কি পদে কাজ করব, সেটা আমাদের রাষ্ট্রীয় অধ্যক্ষ শ্রী জেপি নাড্ডাজি তয় করবেন। নতুন মন্ত্রিসভা কতজন সদস্যের হবে? আপনি কি বিজেপি রাজ্য সভাপতি পদে ফিরে যাবেন কোনোভাবে? নেই, সে দায়িত্ব কি হবে সংগঠন তয় করবে, আমি তয় করতে পারি না। ভারতীয় জনতা পার্টিতে সর্বোপরি রাষ্ট্রীয় অধ্যক্ষ তয় করবেন, আর অর্গানাইজেশন মধ্যে যেটা সঠিক সেটাই করবেন। সব দিকে উন্নয়ন হচ্ছে, সব দিকে উন্নয়ন হচ্ছে, কিন্তু এর মাঝখানে পদত্যাগ করা রাজ্যবাসী মেনে নিচ্ছে না, এটা সম্বন্ধে কি বলবেন? কিন্তু আজকে এই মুহূর্তে যখন আপনি অনেকটাই স্টেবল, আপনার সরকার অনেকটা স্টেবল ছিল, তো স্টেবল বলে তো সিদ্ধান্ত নিয়েছে যে সংগঠনে কাজ করতে হবে। আনস্টেবল ছাড়বো তো কে রাখবে? আপনি তো বলছেন এখন স্টেবল হয়ে গেছে, স্টেবল হওয়াতে এখন স্টেবল যখন হয়ে গেছে, বিপ্লব দেবের ফিল্ডের দরকার আছে। স্টেবল না থাকলে আমি কোনো বিধায়ক চোখের জল ফেলছেন আপনার জন্য, কোনো বিধায়ক বিদ্রোহ করছেন, সাধারণ কার্যকর্তারা এটা কিভাবে নেবে? আমাকে ভালোবাসে, সংগঠনে কাজ করি, আমার সঙ্গে কাজ করে, ইমোশন তো আসবেই। তার জন্য আমাকে ভালোবাসে। চায় যে নেই, ওই দৃষ্টিতে থাকুক, ওই আলাদা আলাদা দৃষ্টি থাকে। স্যার, মুখ্যমন্ত্রী পরিবর্তনে কোনো 2047 মিশনের কোনো ধরনের পরিবর্তন হবে কি? স্যার, আরামসে, আরামসে, আরামসে। প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী। Tini thik khwnai mankha, bai kheno 2023 mission jeta belai election, belai guruttopurno. Tai Bidhan Sabha election chini yago 5-6 mas tong sio, tini sei 5-6 mas no yago tonini no, 2023 no yago tonini no, tini abo hai rok poriborton wngkhana. Takhuk tei bukhuk song 2023 chengkha lukurokni bagwi thwngrwng hapar. Tini sei chabi chirikhoknai kok khorang. Tini sei 2023 ni chabi, Bidhan Sabha ni chabi saboni yago phaino. Saboni yago wngphino o barja. Tini ni montri okrani barja. CM ni barja. Tripura haste hamkrai naini ni barja. Nasing tongde kok khorang ni bisingtwi srai srai khe norokno joto kisu phunuknai chwng kok khorang joto ni se sikang Kokborok media ni. Takhuk tei bukhuk song tini ni panda oro no bwthakjak sinai salsa ni analysis panda bai kheno chwng bai baksa soyawi no tongde hamjamung riwi tongde dele dele sal brum brum norokni hamjamung tei khaphurmung comment khaide teibo hambai tei paiphlaiya hambai yapharo chwng bai baksa kwrwngwi chwngno sal brum brum comment khaiwi kaham kaham chwngno advice rimani bagwi. Tini ni panda oro mwthakjak kha jotono no hambai, jotono no paiphlaiya hambai haino hai jotono no khulumkha, jotono no horkam.